Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapa, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée, lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan untayan puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah. Mana Allah mantong memberikan kesempatan sehat badan dan pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah nyang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, yaitu geutanyoe peubuet saboh perbuatan yang amat sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama bunoe geutanyoe santuni aneuk yatim sehingga buet tanyoe nyoe ka selesai. Kemudian juga tujuan dan maksud tanyoe hadir keunoe ibu bapak tajak deungoe dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati atau menyemarakkan tahun baru Islam. Kemudian salawat dan salam na tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum Masjid, juga yang lôn tuan muliakan Teungku Imum Gampông sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meu'ah bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Bapak Camat yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang ulôn tuan hormati, dan juga yang lôn tuan muliakan Bapak Imam Mukim yang ka hadir yang sangat lôn tuan muliakan, juga yang lôn tuan hormati, lôn tuan banggakan abang-abang lôn tuan daripada, yaitu Laskar Imam atau FPI ya, Bang? Yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, bapak tuan ban bandum, yang nantinya beliau-beliau yang mulia nyoe akan tamong dalam kawan geutanyoe untuk meminta sumbangan untuk saudara-saudara geutanyoe yang na di Palestina. Mungkin tanyoe kadang tuwoe ibu bapak saudara kita butuh bantuan kita di sana. Maka beliau-beliau nyoe diberi amanah oleh Allah dan geupeuingat lé Allah melalui beliau, sehingga geutanyoe teuingat kepada aneuk-aneuk yatim yang na di Palestina. Kemudian juga nyang lôn tuan muliakan kepada gurée-gurée ulôn tuan, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah, walid dan walidi nyang ka hadir malam nyoe nyang sangat ulôn tuan muliakan. Dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik, kakak, abang, para undangan nyang ka hadir malam nyoe nyang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée MC nyang ka geuhôi ulôn tuan duek dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama nyang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena ileumé nyang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, walau nyoe nyang kedua kali jih lôn tuan hadir keunoe u gampông geutanyoe, mungkin nyoe ibu bapak biasa lôn tuan sampaikan permohonan maaf sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh. Nyoe ibu bapak kadang na silap lidah, silap haba, silap kata, nyang mungkin nanti jeuet keu sakét até watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Ulang-ulang kaji mantong ibu bapak ya. Dah lah. Nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ibu bapak sama lagée dakwah tanyoe nyang na idéh malam nyan, yaitu pakai bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Alhamdulillah. Nyoe untuk meunyoe teukeudi na istilah-istilah nyang lôn sampaikan nyang ibu bapak kurang mengerti, kadang beda istilah inoe ngon istilah idéh, roh lôn peutrok malam nyoe, nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, meunyoe kureueng muphom, apeue muphom-muphom aju. Paksa-paksa aju beumuphom. Ka lheueh kamoe paksa teungku han item muphom kiban teungku, jak woe ju. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Nah ya. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dalam hal, dalam momen geutanyoe memperingati tahun baru Hijriah, yaitu tahun baru Islam, memperingati 1 Muharram, nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adak jeuet nyoe beujeuet keu momen, keu motivasi bagi geutanyoe untuk supaya tanyoe menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Sebab meunoe ibu bapak ya, bila tahun ini lebih buruk daripada tahun sebelumnya. Saidina Ali mengatakan itu, bila thon nyoe leubeh jelek daripada tahun sebelumnya, maka tergolonglah kita kepada orang yang celaka. Dan apabila thon nyoe sama baik atau sama posisinya dengan tahun sebelumnya, maka tergolonglah kita kepada orang yang rugi. Dan apabila thon nyoe leubeh gét daripada tahun sebelumnya, maka tergolonglah kita kepada orang yang bahagia jadinya. Kaya abang-abang lôn tuan ban bandum, kakak-kakak, bak malam nyoe kita awali perbuatan kita yang baik pada tahun ini dengan santunan anak yatim. Ya, mungkin nyoe mudah-mudahan nyoe leubeh gét daripada thon nyang ka u likot, Bapak Geuchik. Kalau thon nyang ka u likot dilée mungkin dak na santunan aneuk yatim dua boh manok, saboh inong, saboh agam. Nyoe manok ka na, bu pat, nyang keu malam nyoe na breuh nyang tajok keu aneuk-aneuk yatim. Enam peningkatannya. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, santunan anak yatim itu sebenarnya ialah satu perbuatan yang sangat amat disukai Rasulullah. Nyoe nyang tapeubuet malam nyoe, mudah-mudahan santunan geutanyoe ibu bapak malam nyoe masyarakat Blang Wue Panjoe, Blang Wue Panjoe. Mudah-mudahan yaitu disaksikan oleh rohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tanyoe nyang tem menyantuni aneuk yatim, beugeupeuduek lé Allah Taala, diletakkan oleh Allah, dimasukkan ke dalam surga nantinya bersama orang yang kita cintai, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dah ya. Sebab geuhnyoe bang. Santunan aneuk yatim di bulan Muharram nyoe ibu, termasuk terutama itu di hari Asyura 10 Muharram, sidroe tasantuni anak yatim, itu sama kita menyantuni anak yatim seluruh dunia ini. Sidroe nyang tagusuk ulée aneuëk yatim, sama artinya tagusuk ulée aneuëk yatim nyang na di dalam donya nyoe. Itu fadilahnya. Di bulan Muharram nyoe luar biasa, kakak. Tagusuk ulée aneuëk yatim akan diberikan pahala oleh Allah sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim itu sendiri. Ma meunyoe aneuëk yatim nyan botak, kiban Teungku? Ha kan? Meunyoe aneuëk yatim nyan botak, até tagusuk ulée botak, meunyoe benan ulée bak gob laén nyang na ôk, dubna ôk bak gob laén benan ulée, dubnan keu ditakdirkan rambut di atas kepala aneuëk yatim nyang botak. Walaupun botak, gusuk ju. Ha, gusuk ju. Gusuk. Tapi ingat, bék bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Ulée jaroe ateueh ulée aneuëk yatim, mata ateueh mak aneuëk yatim. Ha, nyoe ndak indah itu, ndak cocok. Ha kan? Santuni aneuëk yatim, jok péng 200, jok péng 100.000 nanti, peugah bak aneuëk yatim, ka peugah bak ma keuh, nyoe cék bi, cok cék jok. Nyoe hanjeuet cit. Jadi maknanya, menyantuni atau menyayangi anak yatim itu tak lain tujuan kita karena tanyoe teuingat apabila aneuëk yatim nyoe ibu bapak sama di posisi anak kita, bak watée nyan dia juga membutuhkan kasih sayang. Nyoe tanyoe hana, aneuëk tanyoe juga membutuhkan kasih sayang. Begitu jugalah halnya seorang anak yatim yang telah ditinggal oleh orang tuanya, termasuk yaitu ayahnya. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi momen tanyoe nyoe memperingati tahun baru Islam nyoe dak jeuet thon nyoe beuleubeh gét daripada tahun sebelumnya. Coba paksa-paksa batin tanyoe biu-biu. Tapaksa tanyoe nyoe beuleubeh gét daripada thon sigohlom nyoe. Nyoe beuleubeh gét. Meunyoe nangka nyoe Nabi, dulu Nabi kita itu hijrah dari kota Mekah menuju Madinah. Hijrah fisik. Karena Nabi merasa tak aman di kota Mekah, bak watée nyan Nabi berhijrah ke kota Madinah mencari tempat aman. Ya. Tapi hijrah geutanyoe umat Nabi Muhammad, apalagi di akhir zaman ini, bukan maknanya kita berpindah tempat. Bék tajak lakée surat pinah enteuk bak Pak Geuchik. Kon nyan, hijrah geutanyoe umat Nabi Muhammad, apalagi di akhir zaman, ialah menjadi diri kita lebih baik daripada tahun sebelumnya. Meunyoe nangka nyoe teuga takheun keu gob. Meunyoe nangka nyoe ék tameuupat 3 jeuem, buleuen thon-thon nyang ka u likot ék 3 jeuem 4 jeuem, a thon nyoe tapeukureueng biôh. Tinggai 2 jeuem. Tapeuhabéh cit ka han ék, nyan sabab nyan buet tanyoe. Itanyoe nyoe ka biasa kakak lôn tuan ban bandum, nyoe malam nyoe tanyoe sama, lunasi malam nyoe, lunasi malam nyoe. Nah ya. Tanyoe nyoe ka teubiasa mangat até watée takheun keu gob, sakét até watée gob kheun keu tanyoe. Nyoe ka posisi batin tanyoe jinoe. Nyoe kon ureuëng nyoe mantong, lôn sama. Nyoe basa Aceh Selatan, bu. Nyoe. Kon awak nyoe mantong, lôn sama. Saya juga demikian. Cuman pakon cit Teungku, Teungku sama ngon kamoe, Teungku tukang peugah cit meunan, selain daripada lôn peuingat ibu bapak malam nyoe, saya mengingatkan diri saya sendiri. Kadang ngon lôn peuingat ibu bapak, teuingat keu lôn. Ah, meunan. Nyoe malam nyoe, tanyoe hana nyang leubeh. Hana nyang leubeh. Lôn hana leubeh. Bu bapak, sama-sama kita membutuhkan satu di antara yang lainnya. Peu kheueh lôn leubeh di antara ibu bapak malam nyoe? Tidak. Teungku leubeh, Teungku ceuramah, Teungku. Kamoe nyang deungoe, Teungku nyang ceuramah. Lôn bisa lôn ceuramah malam nyoe, kakak, ibu, abang, karena na ureuëng nyoe. Meunyoe hana awak nyoe meusidroe inoe, hana awak nyoe meusidroe, lôn ceuramah lagée nyoe, ék seulamat lôn. Kaum muslimin dan muslimat, nyang inong ngon nyang agam, tanyoe musti taat keu Tuhan, hanjeuet tapeubuet larangan Tuhan. Ureuëng meusidroe hana, lewat Pak Geuchik, telepon ju ketua pemuda, "Pak inoe, di rumoh Pak Geuchik." Pakak ngon ju meupeuet droe mé taloe beuleu. Gét tailap Teungku Ismail ka. Eh kan? Lôn bisa inoe karena na awak nyoe, dan awak nyoe bisa teuduek inoe malam nyoe, teukém-kém biôk malam nyoe karena na lôn inoe. Meunyoe hana lôn dong inoe teukém-kém lagée nyoe, ék seulamat. Padit boh ambulan payah tamé nyoe. Oh, meunan. Jadi sama membutuhkan, sama kita itu membutuhkan satu di antara yang lainnya. Tak ada yang lebih di antara kita bak malam yang mulia nyoe. Jadi maka nyoe nasihat nyoe untuk tanyoe ban bandum, termasuk untuk ureuëng nyang peugah malam nyoe. Dah ya, Batin tanyoe kakak mantong mangat takheun keu gob, artinya mantong sakét watée gob kheun keu tanyoe. Nyang seyogia dan sepantasnya, abang dan ban bandum, musti tabalek. Musti tabalek jih. Ha kan? Beutapaksa mangat até watée gob kheun keu tanyoe, beutapaksa hana mangat até watée lidah tersilap kita mengatakan untuk saudara kita yang lain. Ah, meunan jih. Paksa, paksa, paksa. Arti makna dipaksa apa? Mujahadah batin nyoe ibu bapak musti kita paksa. Meunan na gob kheun keu tanyoe, peuteun-peuteun. Gusuk dada tanyoe. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Watée tanyoe silap takheun keu gob, bak watée nyan keu ibu bapak, bék na mangat lam batin tanyoe bak watée nyan. Bagaimana caranya? Paksa batin tanyoe nyoe bék mangat watée babah tanyoe leuh keu gob. Nan jih. Ha kan? Woe tanyoe inoe teuk umpama jih meuhop inong bak tanyoe bang. Peuteun. Bék tasipak meja. Tincu babah hai. Ban tatamong lam rumoh tincu babah hai, peuteun ju até, alhamdulillah, muka tak brat tincu babah hai, tak brat tincu babah hai, ya, akhirnya. Tamong ju tanyoe teungeut. Taéh ju. Akhirnya. Inong tanyoe idot tanyoe sigoe-goe kiban, peuteun. Lakoe tanyoe kadang ilap sigoe-goe kakak, roh ikheun keu tanyoe, ikheun tampa tanyoe, ujoe peuteun, ujoe bék lawan sigoe. Sebab pakon? Untuk mencoba kita itu menjadi umat yang lebih baik daripada tahun sebelumnya. Ujoe peuteun-peuteun. Na gob laén kheun keu tanyoe, ujoe peuteun-peuteun até bék takheun. Ha, akhirnya bék takheun balek. Teuingat lôn tuan satu cerita. Yaitu pada zaman dulu hidup seorang wali Allah, seorang ulama besar. Beliau dekat dengan Allah. Nyoe sidroe wali Allah, yaitu Imam Hasan Al-Basri. Jadi, Imam Hasan ketika itu sedang berada di rumah, teungoh duek di rumoh, sampai murid beliau. Trok murid beliau kepada beliau, trok sampai murid beliau kepada beliau, "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Jeuet tamong Syekh?" "Silahkan." Mengadulah murid ini kepada Syekh. "Ya Syekh, bapak pulan jih, Syekh, kon bapak pulan jih sabe ikheun-ikheun nyang hana mangat keu Syekh. Selalu dia mengupat Syekh. Selalu dia menjelek-jelekkan nama Syekh. Selalu dia memburuk-burukkan nama keluarga Syekh." "Na ka deungoe?" "Na, Syekh." "Man kiban posisi kah?" "Kukeuneuk tampa, rayeuk badan jih ngon badan lôn. Han kuteujeuet. Jadi lôn peugah bak Syekh, maka nyoe bang, nyoe adék-adék lôn tuan nyang teungku-teungku deh. Nyoe beuingat tanyoe deh. Ureuëng kheun keu teungku nyoe seubeutôi jih kon jameun nyoe mantong. Dari zaman dulu, tanyoe teungku, tanyoe nyang ka digelar teungku nyoe kon, ramé ureuëng kheun. Kon model-model tanyoe, bahkan seorang ulama sufi yang dekat dengan Allah, bahkan meunyoe taék watée nyan, seorang nabi juga na haba-haba miring dari orang lain untuk seorang nabi dan para wali Allah. Maka tanyoe sidroe teungku nyang na di gampông, nyang ka Allah amanahkan seucuil ilmu Allah dalam batin tanyoe, nyang ka geusiwilkan, nyang ka geupeuduek lé Allah, biôk iéleumé lé Allah Taala. Meunyoe na ureuëng gampông kheun keu tanyoe, peuteun-peuteun deh, bék tadam, bék deundam, bék tabalah beungéh. Pakon? Karena ureuëng kheun keu teungku, ureuëng kheun keu ureuëng nyang além, bukan cuman sekarang, bahkan dari dulu. Nyang teunak-teunak ulama bak TikTok, nyang teunak-teunak ulama bak media sosial, itu belum seberapa dibandingkan dengan ulama-ulama dulu. Bukan cuman makian, bahkan nyawa taruhannya untuk menegakkan agama Allah. Cuma nyoe teuk tapeugah, insya Allah, lôn, insya Allah kalau tuan sampaikan teuk. Jadi maka nyoe adék-adék, meunyoe na tanyoe umpama jih kon, nyoe tanyoe na taseumeubeuet, tanyoe na tapeugöt balai pengajian, aléh wali murid kadang teuk hana cocok ngon tanyoe. Roh tadeungoe haba gobnyan bak gob laén. Nyoe bék sagai tayue minah aneuk jih beuet ho laén. Peubeuet ju, peubeuet ju. Bék tadam, bék tadam. Meunan jih. Sabab meunoe, kebanyakan kadang-kadang tanyoe teungku nyoe out lost control. Ketika na haba-haba mereng nyang sampai dari masyarakat bak tanyoe, inan keuh mulai sakét até tanyoe, kadang iteubiet haba tanyoe peue watée nyan. Maté mak i teungoh han kujak lé. Nyang u rumoh jih maté mak i teumanoe keudroe. Nyoe bék na diteubiet lam babah tanyoe teungku. Ikheun geutanyoe teungku kiban, meunoe bang. Itanyoe nyang ka geutitipkan ileumèe lé Allah Taala nyoe, meunyoe göt tapeubuet, walaupun banyak, itu tak akan pernah nampak. Tapi kalau yang kecil, yang jelek kita lakukan, walau sebiji zarrah, akan nampak di pandangan orang lain. Cit ka meunan ujian geutanyoe sidroe ureueng nyang ka Allah titipkan ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Inoe keuneuk musti sadar, musti sabar. Beusaba tanyoe, peuteun-peuteun. Ka han ék lé kusaba teungku, peuteun. Ka lheueh kupeuteun teungku ikheun lom, peuteun sigoe teuk. Ka lheueh kupeuteun teungku, peuteun sigoe teuk teungku. Lheueh nyan, oh na kuteungoh peugah lé. Pokok jih ujoe-ujoe ju peuteun lé, mujahadah, paksa-paksa batin itu, paksa-paksa. Dah ya? Ka nyan. Jadi, ulama dulu dalam memperjuangkan agama Allah, ulama dulu dalam memperjuangkan agama Allah, nyoe lagèe nyang geupeugot di dalam syair, nyang geupeugot dalam syair oleh gurèe geutanyoe bunoe, Teungku Muhammad Dewi. Kan? Nyawa jadi taruhannya. Banyak ulama-ulama tanyoe nyang dilèe meuninggai. Banyak ulama-ulama dinyoe dilèe nyang mempertahankan agama nyoe, nyang geupeuteun agama abéh umu. Abéh umu, tanyoe cuman meunyoe keunong kheun peuteun beusaba. Nyoe pun jeuet keu PR bagi tanyoe, bang. Nyoe adék-adék lôn tuan tanyoe nyang teungku-teungku nyang meukupiah, adék, agar kita bisa menjadi lebih baik di tahun ke depan ini. Kadang tanyoe sering tapeugah keu gob mantong, takheun mantong, sementara kita tak pernah berusaha untuk menjadi yang terbaik adanya. Makanya adék-adék lôn tuan ban bandum, nyoe untuk adék-adék ya, untuk adék-adék lôn tuan. Berbeda dengan abang-abang lôn tuan, gurèe-gurèe lôn tuan, nyoe bukan untuk gurèe-gurèe lôn tuan, cuman nyoe untuk adék-adék lôn tuan nyang di barôh-barôh lôn tuan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Tanyoe musti sadar deh, kehidupan dalam donya nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum tak akan terlepas kita daripada tiga perkara. Lhèe boh perkara nyoe han lheueh daripada tanyoe, kiban mantong keadaan. Yang pertama, hana lheueh dari tanyoe yaitu udép ngon maté. Meunyoe kon udép, maté. Meunyoe kon maté, udép. Nyan han lheueh kang daripada tanyoe. Tanyoe malam nyoe mantong udép karena gohlom maté. Ureueng nyang ka awai meuninggai, ibu bapak, ka maté karena ka lheueh udép. Sebab hana dikheun maté meunyoe hana udép, hana ikheun udép meunyoe hana, kecuali zat Allah Sang Maha Pencipta yang hidup kekal abadan abadi selama-lamanya. Meunan jih. Meunyoe teukeudi tanyoe udép lam donya nyoe, nyoe han lheueh kang nyang pertama udép maté. Meunyoe kon maté, udép, meunyoe kon udép, maté. Nyang keudua, tanyoe udép dalam donya nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, han luput daripada salah satu susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah. Han lheueh kang nyoe. Nyoe musti na dua. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang, inoe keu tanyoe seorang mukmin dididik dalam agama. Ketika kita susah, jangan lupa kebahagiaan Allah sediakan untuk kita di depan mata adanya. Keupeue? Agar kita reda dengan kesusahan itu. Meunan jih. Maka nyoe, tanyoe sidroe mukmin dididik dalam agama tanyoe ibu bapak, di ketika tanyoe susah, bèk tuwoe, na kebahagiaan yang Allah berikan kepada kita cuman masih tertunda. Ketika tanyoe bahagia, bèk tuwoe bahwa ujian akan sampai di depan kita. Keupeue teungku, watèe tanyoe bahagia beuteuingat tanyoe keu ujian, agar kita ketika bahagia tak lupa diri dengan kebahagiaan itu sendiri. Keupeue taingat teungku watèe susah tanyoe na bahagia, agar reda kita dengan kesusahan yang Allah titipkan kepada kita. Hana roh tanyoe brok sangka keu Tuhan. Hana suudzan tanyoe keu Allah Taala. Nyoe ramé tanyoe kakak lôn tuan ban bandum malam nyoe, minta maaf termasuk lôn malam nyoe. Kita selalu berusaha mendekatkan diri kepada Allah, namun na sifeuet saboh yang selalu menjauhkan kita dengan Allah. Toh, yaitu suudzan kita kepada Sang Maha Pencipta. Brok sangka tanyoe keu Tuhan. Brok até. Seolah-olah watèe tanyoe susah gob laén seunang, Tuhan nyoe hana adil. Seolah-olah watèe tanyoe sakét gob laén sehat, seolah-olah Allah nyoe pilih kasih. Nah, dalam sakét nyang kadang-kadang lam tak sakét, tanyoe sakét, tanyoe sakét. Allah ya Tuhanku, ka lhèe thôn kutanggong peunyakét nyoe ya Allah, pakon bak lôn sabe ya Allah, pakon bak lôn sabe ya Allah. Kan di ketika mengadu kita kepada Allah secara tanpa sadar tanyoe watèe nyan abang bapak ibu lôn tuan ban bandum bahwa tanyoe teungoh tatudoh Allah bahwa Allah menzalimi kita. Padahal tidak. Peue mantong yang terjadi pada diri kita seorang hamba yang telah Allah tetapkan, nyoe keuh nyoe yang paling baik untuk tanyoe sidroe hamba. Maka jih abang-abang lôn tuan ban bandum, nyoe kakak-kakak, mungkin tanyoe jinoe kon teuingat tanyoe peue? Meunyoe teukeudi raseuki nyoe péng sabe. Lam ulèe tanyoe meunyoe raseuki nyan péng, péng, péng. Meunyoe hana péng, hana raseuki. Tanpa kita sadari, ada yang lebih besar rezeki daripada péng. Toh, kesehatan. Sehat tanyoe, tajak u meunasah. Sebab ijih raseuki nyoe kon cuman péng. Péng raseuki, pangkat dan jabatan itu rezeki, sehat raseuki, na aneuk lam rumoh tangga raseuki, na inong nyang gohlom meukawen raseuki, na lakoe tanyoe raseuki. Lakoe raseuki rayeuk. Inong rezeki besar, anak juga demikian. Maka kita jangan memandang takalon mangat gob. Itanyoe nyoe ibu bapak bèk takalon mata uroe nyoe ateueh ulèe gob sabe. Sebab mata uroe nyan di ateueh ulèe tanyoe na cit. Sayang Allah kon bak gob mantong, bak tanyoe leubeh. Nyoe untuk supaya kita syukur. Meunan jih. Nyoe bèk teubayang tanyoe keu nyoe. Mai Tuhanku, lôn hék kumita raseuki, ya Allah, kujak beungoh kuwoe seupôt hana cit meuteumé, kujak beungoh kuwoe seupôt, kadang-kadang malam kuwoe biôk cit meuteumé. Sijih, ya Allah, hana payah imita iteken-teken, iteken-teken kali leupeng. Pakon keu lôn lagèe nyoe ta udép, ya Allah? Geuh nyoe, bang. Itanyoe nyang gasien tapike mangat kaya. Ureueng kaya mangat gasien. Bèk tapike ureueng kaya mangat that. Hana mangat. Keupeue dak na tanyoe harta, bang, kalau seandai sehat itu tak ada? Tanyoe geujok sebatas rezeki, bebe kemampuan bebe nyang na bak tanyoe, tapi sehat. Keupeue taék Pajero Sport? Sapeue hanjeuet tapajoh lé peunyakét ban saboh tuboh? Jak bak undangan cuma pajoh bu ngon keurupuk. Cok bu pajoh keurupuk, cok bu pajoh keurupuk, cok bu pajoh keurupuk. Nyang ngon Pajero tajak. Itanyoe ngon Honda brok tajak, ngon Honda brok tajak. Taboh bu bak undangan, meugunong. Dumpeue keunan tapeuduek. Daging di ateueh bu diyueb, keumudian inoe na sambai boh jengkol, na biôk boh peutai taculok keunan, seulada tapeuduek. Pokok igoe até kalon hayut, abéh puhan. Mangat. Untuk apa banyak harta sementara kita tak dapat menikmati harta yang Allah titipkan kepada kita? Gimana? Awak nyoe pike mangat dak le péng, meunyoe sehat nyoe paling utama. Ureueng kaya bang kadang watèe teungeut malam. Rumah cantik, tempat tidur leupon, loteng lagak, watèe teuéh. Ha. Kon loteng lagak deuh utang. Itanyoe, harta pas-pasan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan tapeurubah ulèe ateueh bantai, gohlom gèt teungeut, meurujoh-rujoh i babah ateueh bantai. Mangat teungeut. Makanya bang, ya, akan tuan ban bandum, bèk tapike peue nyang na bak gob ka seunang gob. Peue nyang na bak tanyoe, nyoe keuh nyoe nyang terbaik Allah berikan kepada kita. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Ujoe awak nyoe tanyong bak ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe kaya-kaya. Ujoe tanyong. Na mangat peurasaan beuh hana? Beungoh iteubiet lakoe teungoh malam gohlom iwoe ka han teungeut lé inong. Pakon? Itakot icok lé gob. Oh ija dang, oh ija, oh ija, ai telepon na aktif, WA hana ibalah, oh ija, oh ija. Pakon? Kaya. Takot icok lé gob. Itanyoe lakoe nyoe pas-pasan. Na meunan-meunan mantong. Meunyoe model nyoe lakoe, peue siuroe simalam, lhèe uroe iteubiet, meutapeuduli han. Iwoe, iwoe, han keuketan ni. Lagèe nyan. Maka berbahagialah kalian kakak. Maka nyoe ingat tau. Bèk sampai tanyoe dakwa ngon lakoe teuh karena lakoe ka imumita hana. Itanyoe takalon gob laén moto na saboh sapo ngon inong i. Tanyoe bèk an saboh sapo moto Honda saboh dua kadang. Enteuk bèk tadot lakoe tanyoe. Awak laén na ibloe na keu inong, ilôn pakon hana, macam tu gajah guda nyoe fasilitas udép tanyoe hana, kemudian pampers aneuk hana ngon bloe. Nyoe sebetulnya mesti kita sadar, Allah sayang kepada kita. Di ketika lakoe tanyoe hana péng kakak, mutlak suami itu untuk kalian. Hana soe galak keu lakoe tanyoe. Tapi kalau suami kalian pakai mobil, kacamata Ray-Ban saboh, HP iPhone, banyak mata-mata janda di luar sana yang menanti kalian berpisah dengan suami kalian. Tahu kalian? Maka kalian mesti sadar, kalau seandai lakoe tanyoe gasien, bahagia awak nyoe. Pakon? Ata tanyoe. Adak maté tanyoe, cit han item gob ngon lakoe tanyoe. Lagèe nyan. Kemudian yang kedua, nyoe beuingat cit, bèk tapeugah keu inong mantong. Tanyoe bang nyang ka tanyoe nyang lakoe nyoe keureuja. Beuna péng. Bèk tapeudiyeu ju na meulapu-lapu. Takot tanyoe kon lagèe nyan inong, tanyoe ék tateun. Meunyoe tanyoe hana péng kon tanyoe plueng. Inong tanyoe teuma tinggai tanyoe. Nyoe nyang peukara, makna jih peue? Apa keubutuhan nyang na lam udép lam rumoh tangga beuna, ék nan mantong cukup. Ah, meunan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kadang tanyoe rot péng kureueng geujok lé Allah Taala. Ah, kan? Uang kurang, harta sedikit, aneuk lahé aju-aju. Lagèe jeuneurok pageue rumoh. Meuriti, gohlom gèt rayeuk nyoe ka lahé lom, gohlom gèt rayeuk jih ka na nyang laén lom. Gob nyang kaya-kaya kakak lôn tuan ban bandum. Banyak daripada mereka sampai-sampai ke Peneng jak meuubat. Trok u Medan, u Medan bolak-balik jak meuubat. U Banda Aceh bolak-balik, 15 tahun sudah menikah tapi hana geujok momongan buah hati oleh Allah Taala. Dub nan, walaupun kaya, teukeudi umpama nyan hana, sama cit ngon hana. Makanya kakak-kakak tuan ban bandum, syukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala karena Allah mantong sayang, mantong geujok aneuk kepada geutanyoe. Itanyoe hana payah meuubat-ubat, hana payah meuubat-ubat. Lahé aju-aju. Nyoe tanda sayang Tuhan geutanyoe. Tanda sayang. Saudara geutanyoe nyang hana geujok aneuk, ratusan juta uangnya melayang untuk mendapat satu buah hati. Tanyoe hana payah péng, meuriti lagèe bataku. Meuriti. Ah, ya. Dan bang, maka jih kan, itanyoe nyoe mesti sadar. Untuk supaya husnudzan tanyoe atas keputusan Allah Taala, mesti tanyoe nyoe sadar bahwa apa yang diberikan oleh Allah kepada kita itu yang terbaik untuk kita. Baik lé siat, boh. Nyang teusambung lom tu. Bagi abang-abang lôn tuan, kalau ingin minta sumbangan untuk Palestin, boleh. Ka. Tamong ju, tak ada kayuh awak hana lé. Nyoe cit teungoh ipai-ipai woe. Nyang paih cit dari pintoe geureubang ilèe, pagab ju. Nyoe ibu-ibu, meunyoe aneuk yatim di gampông tanyoe kon tapeugah jih nyoe. Aneuk yatim di gampông tanyoe kakak, di Aceh nyoe pada umumnya kakak, mantong na ureueng laén nyang bantu. Mantong na ék takalon. Tapi aneuk-aneuk syedara tanyoe nyang yatim piatu, nyang yatim di sana di negeri Palestina. Watèe takalon bak video jimè pluek nyan ibu bapak, ya dimè pluek, dimè pingan, saboh-saboh sapo pingan kosong. Na tumon bu biôk, na makanan biôk jiplueng, kadang-kadang rubah-rubah diplueng bak dimita sesuap nasi, sesuap makanan. Maka bang-abang lôn tuan ban bandum kakak, meunyoe na kemudahan, nyoe na bang-abang tanyoe, adék-adék tanyoe eunteuk nyang tamong, cobalah peuteubiet biôk sebahagian daripada harta yang Allah titipkan kepada kita untuk Palestin. Cobalah ya, cobalah eunteuk. Peuteubiet biôk sapo, hana le biôk-biôk sapo. Ka bang, soe nyang toh, nyang toh jak, jak ju nyoe di iwoe, iwoe eunteuk hana lé. Soe na? Pakai karton, pakai karton. Nyoe kiban, kiban bang nyoe. Kiban dik, kiban. Pakai karton nyoe. Ayo cuba yo. Datang terus. Nyoe sebab payah tapagab nyoe, hana keu, nyoe kon bu nyoe payah pintoe-pintoe pageue payah tatôp. Bèk iwoe ilèe. Ha, jok ju, jok ju eunteuk. Boh, sayang tanyoe. Aneuk syedara tanyoe di Palestina nyoe sama ngon posisi aneuk tanyoe kakak. Tajok 2.000 boleh, 3.000 boleh, 1.000 boleh. Keupeue teungku? Supaya na peue tajaweueb singoh di pengadilan Allah. Ketika saudaramu di Palestina tertindas, ketika saudaramu di Palestina kelaparan, apa tanggapan kalian nyang na di gampông Blang Weu Panjoe? Na peue tajaweueb? Lé, lé. Bèk lé, na péng peue hana? Bukan lôn pakat, lôn meuhana tu. Tangan. Sama. Ah, tu syedara tanyoe di Palestin. Ya. Di ketika Allah tanyong bak tanyoe singoh, ketika kalian, ketika saudara kalian terjajah, anak yatim meutabu-tabu, anak yatim deuk sarang dimo teungoh malam, awak nyoe nyang na di Blang Weu Panjoe, peue na buet awak nyoe untuk bantu awak nyan? Watée nyan singoh na peue tajaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. I kamoe na laskar imam malam nyan jak dakwah, kamoe na peugöt dakwah, ya Allah. Malam nyan na laskar imam, syedara kamoe nyang mita sumbangan untuk supaya sumbangan nyoe kamoe jok keudéh u Palestin. Na kamoe jok, ya Allah, biôk-biôk sapo. Nyoe keuh nyoe nyang tajaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana, anco tanyoe sideh singoh, bang. Nyang na péng, jok. Nyang hana, culok-culok ngon jaroe keunan. Bék teutarek ata nyang kana. Kadang tanyoe ureuëng Aceh meunoe, bang, ayo. Nyoe bang-abang nyang mita sumbangan dalam kawan teuk, meunyoe trok kotak keunan karton keunan teuk umpama ikalon ho laén hana peue paksa lé nan, nyan hana. Ha, lagée nyan. Maksud lagée nyoe. Tanyoe aneuk ureuëng Aceh nyoe tak ada yang pelit, semuanya dermawan. Cuman kadang memang hana. Peue tajok, memang hana. Meunyoe hana, hana masalah. Doa mantong keu saudara-saudara tanyoe nyang na di Palestina. Ah, jok ju, jok ju. Ata nyoe cit beuawai tapeubuet nyoe. Nyoe hana awai, habéh. Ah, jok ju, jok ju, jok ju. Nyoe lheueh nyoe teuk baru. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan kafir, tak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Sebab ibu bapak dan bandum abang, syaitan nyoe mencari kesempatan dalam kesempitan untuk memurtadkan kita umat manusia ini, umat yang beriman. Hana iteumé watée di donya, watée tanyoe sakaratul maut, inan kadang-kadang didaya tanyoe sehingga iman kita tinggal di dunia ini. Kalau tanyoe na taseudeukah lagée nyoe ikhlas karena Allah, tabantu syedara tanyoe, sedekah mampu akan membantu kita nantinya ketika sakaratul maut. Insya Allah. Makanya abang-abang tuan ban bandum, cobalah meunyoe na kemudahan biu-biu, peuduek ju. Teukeudi hana mé péng, subang na, subang pih jeuet. Soe ju keunan hana masalah. Teutinggai peugah bak lakoe untuk bantu Palestina. Meunyoe teukeudi beungéh lakoe, tajok péng teuk 20 rubée untuk bantu Palestina, beungéh, berarti Israel lakoe tanyoe. Geuh nyan. Yo, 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 yo. Geuh nyan. Yo, yo, yo. Subang na siblah teuk Teungku, hana masalah jeuet cit. Tapi nyoe subang bék neupasoe lam kotak nyan. Ureuëng beulai gadôh nan teuk. Jok bak panitia beupah. Jok kamoe peubloe. Ha, jok, jok. Jak, jok. Ha, ibu-ibu ka lheueh ya? Ka. Ha, yalah, tanyoe, oh, bak persoalan dasar kita tadi, ya. Mudah-mudahan sedekah tanyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Mudah-mudahan saudara kita di Palestina terbantu adanya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Nyoe ka nyoe. Redha tanyoe ngon ketentuan Allah. Dah. Jadi ka. Yang kedua, hana lheueh daripada tanyoe ibu bapak susah ngon seunang. Yang keulhèe, han leukang daripada tanyoe udeb dalam donya nyoe bang daripada kheun gob. Ucapan miring daripada orang lain. Baik kita seorang masyarakat, kita seorang pemimpin. Makanya nyoe Pak Geuchik, Pak Geuchik lôn nyang meutuwah. Alhamdulillah Pak Geuchik, tiep thon, tiep peugöt acara lôn deungoe informasi meunyoe hana santunan aneuk yatim hana jadeh peugöt acara. Nyoe walaupun tapeugöt santunan aneuk yatim lagèe nyoe rupa Pak Geuchik, tetap na omongan miring di luar sana untuk tanyoe nyang peugöt. Tapi pakri cit, kalau nyoe teuh nyang beutôi, jangan dengarkan, peujalan. Lagèe nyan jih, tanyoe udeb mah bèk latah. Bèk ban tapeugöt saboh keubaikan itam lé ureueng laén atawa ipeugah, iprotes lé ureueng laén, gadôh aju, hana peugöt lé. Han ka pih ka keutan, ka peugöt lé ma keuh. Bèk lagèe nyan. Bèk lagèe nyan jih. Kiban cit, kalau nyan ateueh nyang beutôi, ribuan ocehan orang di luar sana tetap peujalan aju. Na peue tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah? Na, peubuet. Lagèe nyan jih. Bèk tapeuduli kheun gob. Sabab pakon? Kheun gob nyoe bang kakak ibu, dak hék tapeutimang, tetap na ikheun lé gob. Tanyoe buet tanyoe meunasah rumoh, rumoh meunasah, meunasah rumoh, rumoh meunasah, meunasah rumoh, rumoh meunasah. Nyan mantong buet tanyoe, ikheun cit lé gob. Hana tapeusakét até gob, nyang haba gob keu tanyoe cit. Maka jih udeb dalam donya nyoe ibu bapak han lheueh tanyoe daripada kheun gob. Tanyoe nyoe bék tapeutimang gob, tapeutimang huköm agama sesuai peu hana ngon tapeubuet, jalan. Meunyoe sesuai, peujalan. Hana sesuai, piôh. Nyan mantong bagi cit. Untuk seumangat tanyoe bagi cit. Bagi adék-adék lôn nyang para pemuda, nyang peugöt santunan aneuk yatim, apapun ocehan orang di luar sana, jangan kalian dengarkan, karena ini perbuatan yang paling mulia, perbuatan yang paling dicintai dan disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajak intat celeng bak saboh rumoh, umpama jih, intat celeng, itulak celeng, jak ho laén. Bék beungéh. I gob hak itulak, na peue ipeutanggong jaweueb singoh ngon Rasulullah di akhirat. Nyan mantong jih. Tajak intat celeng, nyoe celeng untuk khanuri aneuk yatim, nyoe sumbangan untuk aneuk yatim. Hana payah aneuk-aneuk yatim, lôn aneuk yatim cit ikheun umpama, ilôn hana cit yah deungon mak lôn hana lé cit. Ah, cok celeng mé ho laén. Lagée nyan jih. Sabab na nyang model lagée nyan. Na nyang tam lagée nyoe. Nyoe untuk khanuri aneuk yatim. Peue takhanuri keu aneuk yatim? Peue takhanuri aneuk yatim lom jinoe? Aneuk yatim leubeh seunang aneuk yatim ngon aneuk nyang na yah jinoe. Bantuan ban saboh alam nyoe na keu aneuk yatim. Oh, meunyoe teukeudi lé protes lagée nyan, bék lakée lé bak gobnyan, lakée ho laén. Nyang nyoe peujalan, peujalan. Insya Allah, insya Allah, singoh saboh masa kita akan dinanti oleh Rasulullah, tepatnya di padang mahsyar adanya. Ha, lagée nyan. Peujalan ju. Meunyoe teukeudi bék keunong kheun lé gob, bék udeb i gampông, lam gunong. Tamong lam uteue inan peugöt ju rumoh lagée rumoh bui, lagée umpung bui, duek inan. Nyan hana soe kheun. Hana soe kheun geutanyoe. Meunyoe yoh mantong taudeb dalam masyarakat, walaupun gét tapeutimang, watée tajak bak jalan sidom han tagilo, teutap keunong kheun. Teutap keunong kheun. Nabi kiban mulia, maksum, dijaga oleh Allah. Tapi betapa banyak orang yang geukheun keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman peue cit, tanyoe nyang teungku-teungku, tanyoe nyang peumimpin-peumimpin, peue mantong nyang ikheun lé gob, ateueh sumbang ateueh tanyoe umpama jih, ha, nyang sumbang ikheun keu tanyoe, meunyoe teungoh tapeubuet jalan nyang beutôi, ha, peubuet ju. Bék deungoe, bék gara-gara ocehan nyang sedikit batal amal kita. Ha, meunan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kembali kita ke cerita dasar kita tadi. Toh Imam Hasan Al-Basri. Oh, berarti lagée nyan ikheun keu lôn? Syekh. Udah. Makasih. Kembali. Pulang. Ka iwoe aneuk murid beliau, masuk beliau ke dalam kamar. Masuk beliau ke kamar, geupeuteubiet péng, kalau istilah tanyoe, 500, 1 juta lah, 1.500.000. Geujok bak awak inong gobnyan. Kalau bahasa tanyoe meunoe, "Dek, sini lu, Dek." "Iya, Bang." "Ni uang 500.000, kau datang ke pekan, ke pasar, beli ikan yang enak, bloe udeueng biôk, bloe eungkôt nyang mangat biôk, kah bloe boh manok, kah bloe tumon-tumon bu nyang laén teuk, kah tagun, kah masak, kah peugöt saboh rantang." "Keupeue, Bang?" "Kajak ju ilée, eunteuk barô mupeue." "Gét, Bang." Angkat istrinya, belanja. Lheueh belanja ibu pak, masak, lheueh masak, cot uroe, cot uroe timang. Rantang sudah siap diberikan kepada Syekh Hasan. "Ani, Bang, rantang sudah siap." "Jeuet." "Teuingat lôn, Bang, ho keuneuk Bang mé?" "Keuneuk jak intat u rumoh yah wa jih. Keuneuk jak intat u rumoh yah wa jih, u rumoh bapak jih, nyang sabe ikheun keu tanyoe. Ijih sabe ikheun keu tanyoe, sabe ikheun keuluwarga tanyoe, nyoe keu nyoe keuneuk jak intat keunan untuk ucapan terima kasih lôn." Nyoe ibu-ibu, kakak-kakak ban bandum. Kalau bak watée nyan posisi peurumoh Hasan Al-Basri nyan tanyoe, tabi intat peue han? Ha. "Bék lé jak intat, meunyoe bak jih, bék lé, gét kujok kubui daripada keu jih." Kon nyan ujong iteubiet haba nyan. Tapi istri Hasan Al-Basri, yang di mana cahaya daripada batin Hasan Al-Basri mengalir kepada istrinya, juga tenang. Bak watée nyan ibu peue geukheun? "Semoga saja amalmu diterima oleh Allah Ta'ala, Bang." Berangkat Hasan Al-Basri ke rumah orang yang mengupat-ngupat beliau. Geutok pintu. "Assalamualaikum," kheun Hasan Al-Basri. "Assalamualaikum." Yah wa nyan cit teungoh igulong ija pinggang. "Waalaikumsalam." Hana geuteupeue nyang di luwa nyan ureuëng nyang sabe geukheun-kheun lé gobnyan. Ban meunan geubuka pintoe, ban geukalon Syekh Hasan Al-Basri meututoe. Meutatat. Ketika di belakang berani, ketika berhadapan, yo. Saban lagée tanyoe, Bang, watée darurat militer, nyan teuingat tanyoe. Meunyoe ilikot teuntra, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutapih, lagée nyoe kutop. Ijok i kutapih i, yu jé pajoh bu, han kutem pajoh bu, yu jongkok rak-rak kutapa maji. I likot teuntra. Malam igeutok pintoe rumoh tanyoe. Buka pintoe. Buka pintoe tanyoe ban takalon M16 bak jaroe. Meutat-tat. Inong keu gagap tanyoe. Bapak, pak. Inan gagap. Beuhe tanyoe yoh gob meurumpok. Watée ka meurumpok lagée nyan, gagap. Kamu orang GAM? Sumpah, Pak, bukan, Pak. Saya bukan orang GAM, Pak. Nyak iak ka timoh joh-joh ju. Tembak kau! Jangan, Pak, anak saya masih kecil-kecil, Pak, jangan Bapak tembak saya, saya bukan orang GAM, Pak. Tumpah laut darat, saya bukan orang GAM, Pak. Meulayang kan? Nyan lam até cit kana ka maté ke, ka maté ke, ka maté ke. Meunyoe meulikot beuhe tanyoe, meunyoe ka meukeue, anco. Sebab geuhnyoe, di ketika seseorang itu bertemu dengan seorang ulama, pandangan ulama yang sering kita ocehkan itu, maka racun berbisa bagi kita. Makanya nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum malam nyoe, dek. Nyoe malam nyoe adik lôn tuan ban bandum. Yang meu'en-meu'en di media sosial, yang kalian bermain di TikTok, yang awak nyoe meu'en-meu'en di YouTube, yang awak nyoe kadang-kadang na channel sendiri, jangan sekali-kali kalian membuat marah para ulama kepada kalian. Sebab pakon? Ketika seorang ulama mulai tergores batinnya terhadap kalian, maka murka Allah akan sampai kepada kita. Ingat deh, soe mantong ulama, soe mantong abu, dan kiban mantong keuadaan abu, adak jeuet, bék tapeudiyeu, dak jeuet, bék jeuet gobnyan beungéh keu tanyoe. Walaupun kita tak sependapat dengan beliau. Ilôn han kupatéh abu nyan, nyang kupatéh abu nyoe. Jeuet, seb ék tanyoe mantong, bék tapeubengéh abu nyang han tapatéh. Geuhnyan jih, bék peubengéh ulama. Nyoe dak jeuet. Makanya nyoe kak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah malam nyoe kakak. Nyoe ingat kak, Bu. 20, 30 thon ukeue agama nyoe hanco ngon hana hanco tergantung pada kalian ibu bapak pada malam yang mulia ini. Bila seandainya kalian mendidik anak-anak kalian, bila seandainya awak nyoe duek aneuk bak dayah, awak nyoe intat aneuk bak balai pengajian, insya Allah anak-anak kalian akan menjadi benteng utama untuk agama Allah 40 tahun yang masa akan datang. Tapi meunyoe teukeudi jinoe, tapeudiyeu aneuk tanyoe meu'en bak jalan woe teungoh malam hana tapeuduli, maka itu sama artinya kita sedang membesarkan seorang anak yang akan menghancurkan agama Allah di masa yang akan datang. Nyoe anco ngon hana anco agama tergantung bak tanyoe ureueng chik jinoe kakak abang bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Nyoe ingat nyoe. Sebab nyang kheun keu ulama nyoe kon ureueng laén, aneuk ureueng Aceh. Nyang peuanco agama nyoe kon ureueng laén, tanyoe ureueng Aceh. Tanyoe keuturonan Aceh. Nyang peugadôh agama di Aceh nyoe teungoh kon ureueng laén, aneuk ureueng Aceh. Adak jeuet walaupun oh aneuk ureueng Aceh, tanyoe beutaniet lam batén tanyoe, adak jeuet bék roh aneuk tanyoe untuk peuhanco agama di Aceh nyoe. Nyan jih. Maka dari jinoe didik aneuk-aneuk tanyoe, dak balai-balai pengajian, dak balai-balai pengajian, intat, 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 intat ju. Ha, geuh nyan. Aneuk lôn jak sikula teungku, hana masalah, sikula, sikula, nyang jak beuet, jak beuet. Geuh nyan jih, jak intat bak balai pengajian nyoe. Tanyoe kon le balai pengajian tanyoe bunoe. 11 buah, na 11 boh teumpat balai pengajian. Hana inoe intat keudeh, hana ideh intat keunoe, kadang tanyoe hana paih ngon teungku inoe, intat teungku jih. Hana paih teungku jih, intat teungku jih, hana paih ban 11 droe teungku tanyoe hana paih, peurunoe keudroe. Peususah that. Pokok jih intat. Ilôn han ék kuwa intat aneuk lôn bak dayah teungku, han ék kuwa intat bak balai pengajian teungku. I teungku nyan si a péng, si a péng, si a péng, reupée lé, reupée lé, reupée lé, péng lé, reupée lé, reupée lé, péng lé. Han ék kuwa intat lé teungku. Pakon teungku, teungku jinoe hana saban lé ngon teungku jameun teungku. Teungku jinoe hana saban lé ngon teungku jameun, kalau teungku jameun hana reupée-reupée, hana péng-péng. Tajak intat aneuk keunan, ipeubeuet laju, geupeubeuet laju. Jinoe gohlom ipeubeuet péng lé teungku. Pakon meunan teungku? Hana saban lé teungku jinoe ngon teungku jameun. Ini kan pertanyaan yang biasa muncul di permukaan. Ilôn tak brat sakét até kudeungoe pertanyaan nyoe. Nyoe deungoe kak bang, deungoe ibu bapak. Teungku jameun hana saban lé teungku jinoe ngon teungku jameun, pakon? Karena ureueng chik jameun hana saban lé ngon ureueng chik jinoe. Beda orang tua murid dulu dengan orang tua sekarang. Han sama. Dilée ureueng chik tanyoe, dilée ibu bapak watée jak intat aneuk bak balai pengajian atau bak rumoh teungku jak beuet. Watée trok bak rumoh beuikalon bubông rumoh teungku ka tireh. Nyan kon di rumoh teungku ipeugöt rapat, pat laén. Pat laén peugöt rapat. "Eh, nyoe teumpat beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban." Inan laju, bak lôn 20 boh goe. Lôn tukang peugét bubông, lôn 40 goe. Ilôn 13 boh goe, ilôn nyang na leubeh bubông umpung boh manok, peudak umpung manok uroe nyan 14 boh goe, lôn 14 boh goe. Lôn 12 boh goe, ilôn tujoh boh goe, ilôn 13 boh goe, ilôn dua boh goe, ilôn nyang na goe, goe dong lôn. Pokok jih na. Hana ôn keutan, pokok goe na. Ilôn tukang mita taloe, lôn tukang peugöt teumon bu, lôn tukang boh bu. Teungku tete ka lheueh meupeudab rumoh. Jameun. Teungku kalon dong. Peudab, watée lheueh ipeudab kon rumoh teungku mantong nyang barô bubông. Umpung-umpung iték teungku lheueh teupeudab. Jameun. Jameun dilée teungku watée teukeudi umpama wali murit dilée kakak ibu tuan bandum wali murit dulu, dulu, dulu. Lheueh seumeukoh, watée padé barô, rata aneuk murit bawa padé barô jak peurasa bak teungku. Na inoe jameun. Lagée nyan dilée kakak. Teungku meunyoe teukeudi na 100 aneuk murit, hu teungku ikalam padé rumoh. Rata sagoe na padé. Na nyang meuninggai teungku. Le that padé. Pakon wali murit. Jinoe na lom lagée nyan. Pat tacok. Bék jak intat keu teungku, ata teungku icu nyoe. Na nyang peugah lom ata teungku tacok beureukat biôh. Maka meujahanam dak buet nyan. Nyoe lagée nyoe dilée. Kalau musém seumula di blang, teungku hana rhot tapak gaki lam blang. Toh cit wali murit, dua goe ék, tutôp saboh keubeueng. Jinoe, teungku seumula iklakson ngon honda, tet, tet, ka lheueh teungku, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh teungku. Aneuk jih tukang peubeuet. Nyoe model-model lagée nyoe ureuëng tuha jinoe. Kamoe beujeuet keu teungku jameun lom, bak awai lom. Hana teumé deungoe. Nyoe ka masa lagée nyoe. Kamoe tem jeuet keu teungku jameun lom peubeuet awak nyoe, tapi awak nyoe beulagée ureuëng tuha jameun. Ék awak nyoe? Meunyoe ék awak nyoe, kamoe pih ék. Dak hana ék kamoe, tôp balée kamoe. Nyan, nyan. Maka intat. Maka dalam kitab I'anatut Talibin nyang geukheun peue? Wajib mengajarkan pertama sekali kepada anak itu, yaitu tentang siapa Tuhannya, siapa nabinya, makna jih ilmu tauhid. Kemudian lheueh nyan peurunoe bak aneuk tanyoe ilmu fikih, wajib, fardhu ain. Kemudian ajarkan kepada anak kita itu ilmu tasawuf, etika, adab, adab dengan Allah ataupun adab sesama kita manusia. Wajib. Kalau tanyoe hana carông tapeurunoe aneuk, wajib bagi seorang orang tua mengongkoskan orang lain untuk mendidik dan mengajarkan anak mereka. Taintat aneuk bak balée pengajian, kakak ibu tuan bandum, kon buet mudah kamoe bak balée nan. Ci tes peurunoe aneuk awak nyoe meulée droe mantong dua droe jih ujoe tes. Ék awak nyoe peue han? Ujoe tes. Lheueh meugreb peudu. Alif. Ni. Keunoe ka kalon. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Ulang. Ta. Alif ka kheun. Hana trok 3 minggu ilakée idin asai pintoe. Ha, ék tanyoe. Tapi teungku-teungku tanyoe nyang tukang cok keuwajiban-keuwajiban tanyoe bak aneuk-aneuk tanyoe kakak. Puluhan anak-anak yang dia ajarkan, meu'ah lôn peugah bang malam nyoe, meu'ah lôn peugah. Nyoe minta maaf kakak. Seulama aneuk tanyoe taintat bak balée pengajian, ujoe praktek, ujoe cek. Ka jeuet aneuk tanyoe ngon ayah. Ujoe tes. Aneuk tanyoe sifeuet 20 ka apai, ayah cit peuet boh baru. Nyang laén jak na umpak ju. Aneuk tanyoe ék lomba azan, ék lomba azan, meunang lom. Ayah hi ragu, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la ilaha. Betul? Aneuk tanyoe Allahummahdini abéh. Ayah hi ngon mak hi apayet mandum. Mahdini apayet, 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 hana iteupeukheun apayet, ya Rabbal Alamin. Tujuan. Nyang keuteb nan. Padit bahagia kalian yang punya anak yang na di balai pengajian, tapi mereka bisa sekarang dengan didikan guru-gurunya. Kami ambil kewajiban kalian, kamoe peuduek ateueh ulée kamoe. Glah awak nyoe ngon Allah Taala, kamoe nyang meusangkot kamoe didik. Péng 30 ribée lam sibuleuen, sayang kalian keluarkan. 15 ribée sibuleuen, sayang kalian keluarkan. Ujoe tes peurunoe lé tanyoe. Nyoe kakak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe kakak ibu bu, nyoe ingat ya. Tanyoe yang jadi sasaran utama sekarang, selamat atau tidak selamatnya agama di masa yang akan datang. Ilôn aneuk lôn Teungku hobi Akper Teungku, silahkan kuliahkan di Akper. Tapi ingat, modali dulu batinnya dengan ilmu agama. Kalau seandainya nanti dia menjadi Akper, jeuet keu perawat, bila na ilmu agama, tak sombong mereka di ketika melayani pasiennya. Ilôn aneuk lôn Teungku keumeung jeuet keu guru Teungku, SPdI Teungku, ndak masalah. Modali mereka dengan ilmu agama, insya Allah mereka tak lupa kepada kalian walaupun hidup bergelimangan harta nantinya. Jih nyan jih. Bék tuwoe aneuk geutanyoe, peuduek agama lam até aneuk geutanyoe. Ya kan? Nyoe adik-adik lôn nyang perawat-perawat, dek. Jangan kalian merasa sombong. Bék awak nyoe merasa leubeh di ketika na pasien trok u puskesmas. Acuh-acuh tak acuh kalian ketika pasang infus. Kadang-kadang hana awak nyoe peduli kamoe nyang trok keunan. Bék meunan, bék meunan. Coba, ilmu tentang pasang infus dan ubat Allah titipkan kepada kalian. Apabila dengan kekelalaian kalian yang disengaja nyawa orang lain terancam, maka tanggung jawab kalian nanti di pengadilan Allah tentang ilmu yang telah kalian miliki. Sebab ileumé nyang geujok lé Allah bak geutanyoe kakak, abang, adik, akan tapeutanggung jaweueb teungoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kamoe nyang geujok ileumé biôk lé Allah Taala untuk peutunyok umat. Inoe di gampông na saboh masalah, hana tem kamoe peuseuleusoe masalah. Tanyoe dek nyang teungku-teungku akan tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah teungoh dek. Bék meu'en peuleueh-peuleueh droe. Hana bisa. Peue mantong nyang ka geutitip lé Allah, tapeutanggong jaweueb teungoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Adek lôn nyang perawat, adek lôn nyang akper, kalian nyang perawat. Apabila kamoe trok u puskesmas, kalian lalai. Dikeudi geutok pintoe kadang awak nyoe hana beudôh, padahai awak nyoe ka jaga, sengaja kalian tak buka pintu, maté. Allah nyoe lakée tanggong jaweueb ileumé nyang na bak awak nyoe. Peue urusan kamoe Teungku? I kamoe tukang bôh droe Teungku. Karena ilmu yang telah Allah titipkan kepada kalian cara pasang, cara boh ubat. Dan tanyoe bang lagée nyan cit, tanyoe keluarga pasien. Di ketika keluarga tamé u puskesmas, sigoe tapeugoe, hana jaga, keutok lom hana jaga, keutok sigoe teuk hana jaga, nyoe bék sampai bagah beungéh. Bék beungéh-beungéh laju cok meja, bum. Cok kurusi, bum. Bék meunan. Kinoe meusti tadong cuba posisi awak nyan sigoe-goe. Dari beungoh sampai seupôt, dari seupôt sampai malam, beliau nyoe bekerja untuk dikumiet ureuëng sakét. Malelah. Sigoe-goe teuéh lagée nyan. Tanyoe meusti tasadari cit. Bék tapeutimang neuheut tanyoe mantong. Bék tapeutimang mangat tanyoe mantong. Meusti sadar cit tanyoe. Teukeudi eunteuk tacok tajak perawat, bu, infus ka habéh. Agak teulat geujak biôk. Beumaklum, mereka juga manusia. Lelah mereka. Lelah. Ai awak nyoe ka teugaji Teungku. Padit gaji akper, padit. Utai teungoh. Wah, utai. Meujaga trok beungoh, lôk mata, rusok lam. Sayang tanyoe cit. Maka jih kiban cit Teungku, sigoe-goe tanyoe seorang akper, bekerjalah sesuai dengan kewajiban kalian. Kamoe pasien, saling mengertilah tentang keadaan akper, tentang keadaan perawat-perawat yang na di rumoh sakét. Geuh nyan jih. Keupeue lagée nyoe? Supaya aman. Bék beungéh-beungéh. Meunan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Daya, didik aneuk-aneuk tanyoe, didik keluarga tanyoe, keupeue? Agar dia menjadi nantinya 40, 20, 30 tahun ke depan menjadi benteng utama untuk mempertahankan agama Allah. Nyoe kakak ka deuh-deuh jinoe. Di Banda Aceh ka mulai na peugöt konser tanyoe. MPU ka lheueh hitam tapi han ipatéh lé. Dub mantong ulama, Pak. Dub mantong MPU. Dub mantong na teungku-teungku, tapi dipeujalan. Padahai buet nyan hana restu MPU. Tak restu. Tapi juga diperjalankan. Dubnoe. Apalagi singoh 20 thon, 30 thon uleukeu singoh, teungku hana lé, abu-abu tanyoe ka habéh geuwoe bak Allah Taala. Siapa lagi yang mempertahankan agama ini? Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, malam nyoe, adik-adik, kakak, ibu-ibu, Cobalah berusaha lam batin. Niet lam até tanyoe, nyoe lôn jak intat aneuk lôn jak beuet, lôn jak intat jak sikula, keupeue? Agar kewajiban lôn glah ngon Allah Taala. Yang kedua, dia nanti akan menjadi pembela agama Allah di masa yang akan datang. Kemudian, meunyoe teukeudi umpama jih hana lôn intat bak beuet, lôn hana ingin aneuk lôn nyoe jeuet keu peureuloh agama Allah. Meunyoe han jeuet umpama jih keu tameng dasar, tameng utama membela agama Allah, setidaknya anak kita jangan menjadi orang pertama yang peuhanco agama Tuhan nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe. Toh. Kon meutat-tat aju nyan ya, awak nyang bunoe? Meutat-tat, meutat-tat. Hasan Basri bunoe. Teuingat dong awak nyoe. Kon meutat-tat. Kalon Hasan Basri. Geupeukalon keu lé Syekh Hasan Al-Basri. Pandangan seorang ulama walaupun kosong, tapi masuk ke relung hati. Lagée pandangan malaikat mawöt, soe han meututoe. Malaikat mawöt nyoe, ibu bapak, ngon geukalon tong sang maté tanyoe. Ai ka ada riwayat itu. Datang malaikat Izrail ke rumah Nabi. Fatimah, Aisyah yang buka pintu. Na nyang peugah Fatimah yang buka pintu. Ketika Fatimah buka pintu, seorang pemuda yang begitu tampan berdiri di depan pintu. Watée nyan rasa luroh ôk Fatimah, rasa putôh jaroe Fatimah, rasa teusut tuleueng-tuleueng banmandum. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, Ayah, siapakah di luar sana, Ayah? Watée lôn kalon, ya Ayah, rasa-rasa putôh teusut mata lôn, ya Allah, teuploh ôk lôn banmandum, ya Allah. Ya Rasulullah." Oh, kheun lé Nabi, "Fatimah, itulah orang yang memutuskan kelezatan. Dialah orang yang memisahkan hamba Allah, yang memisahkan istri dengan suaminya, anak-anak dengan keluarga dan ayah ibunya. Dialah yang meyatimkan seorang anak dan menjandakan seorang perempuan dan mendudakan seorang laki-laki. Ini nyang keunyan malaikat Izrail." Oh, nyan mantong geukalon, hana geumarit. Sidroe aneuk muda nyang duek bak binéh Nabi Sulaiman dipandang oleh malaikat Izrail. Ketika dipandang, rasa putus tangan dan kakinya. Nyan keunong pandang. Sabab na saboh sejarah, ibu bapak, nyang ulang kaji tanyoe biôk. Na sidroe aneuk muda nyang jatah meulinggai di Lhokseumawe, atau tapeugah di Bireuen, atau di Lhokseumawe. Lhokseumawe meulinggai. Atau tapeugah di Banda Aceh, di Banda Aceh meulinggai. Bak Masjid Raya inan, bak binéh, koi dalam. Adi kon, ketika sampai masanya aneuk muda nyoe keuneuk meuninggai, malaikat Izrail sampai ke Banda Aceh, bak teumpat TKP. Ban geukalon lé malaikat watée nyan trok keunan, aneuk muda nyan hana inan. Waktu sudah sampai, sedikit lagi waktu hampir sampai. Geukheun lam até malaikat, nyoe hana jadeh kadang. Peu cancel kadang. Hana jadeh maté. Tanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn ka di TKP, ya Allah. Tapi tersangka hana inoe, ya Allah. Nyoe ureuëng maté hana inoe, kiban maté, nyoe na maté, berarti na ureuëng, nyoe hana ureuëng, kiban maté, ya Allah, peue hana jadeh maté?" Jadeh. Jadi kiban cit nyoe, ya Allah, ureuëng nyang maté hana pat jinoe? Kheun lé Allah Taala, jinoe aneuk muda nyan di Lhokseumawe, di Blang Weu Panjoe. Cidak kalon keudeh, teungoh duek bak binéh Nabi Sulaiman. Nyoe umpama inoe Nabi Sulaiman. Sampailah malaikat bak watée nyan di Blang Weu Panjoe. Geukalon watée nyan Nabi Sulaiman sedang duduk, ada seorang pemuda di samping beliau. Duek cit. Duek. Dong bak pojok malaikat Izrail, menyerupai seorang pemuda, geukalon keu bak, kon geukalon geupeutakot, geukalon karena malaikat heran. 3 minét teuh keuneuk maté mantong inoe. Meunyoe bak adat han trok u Banda Aceh. Nyoe peue bak kaminah teumpat maté? Peue hana jadeh ideh, peue kucabot inoe aju? Kalon. Aneuk muda nyan teungoh kalon-kalon keuadaan, roh geukalon ateueh malaikat Izrail. Yo. Geutanyong bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasul, jih aneuk muda jih kalon bak lôn sabe-sabe soe, ya Rasul, ha?" "Yo that lôn, ya Rasul, kenapa tatapannya kayak gitu?" Oh, kalon lé malaikat Nabi Sulaiman kalon. Oh, nyan malaikat mawöt. "Pakon kalon lôn sabe, ya Rasulullah?" "Pak kuteupeue lôn keuneuk cabot nyawöng kah?" Nabi Sulaiman lagée biasa jaweueb. "Ilôn han maté, ya Rasulullah." "Wahai aneuk muda, Apabila ajal kita telah sampai, maka tak bisa minta didahulukan dan ditakhirkan. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal seorang hamba, tak bisa minta didahulukan dan tak bisa juga minta ditakhirkan. Lôn keuneuk cabut nyawöng lôn, kadang-kadang cabut nyawöng kah, tapi rasa lôn, oh keuneuk cabut nyawöng kah. Ha. Meunyoe lôn ka awai bite, nyoe oh kah tam. Ya Rasul, lôn hana tu maté Rasul, ya intat yoh nyang ngen, ya intat lôn u Banda ya Rasulullah jeuet. Ateuk ka jak, jinoe ya Rasulullah. Ka jeuet cit. Angén? Na lôn tuan ya Rasulullah, mé aneuk muda nyan tajak u Banda Aceh tadi. Lagée nyan di ék angén aneuk muda nyan, malaikat sampai keu Banda Aceh. Teuduek malaikat inan. Tron aneuk muda ateueh angén, geusambot ju lé malaikat. Alhamdulillah rabbil alamin. Mak. Sumbangan untuk Palestin yang dikutip oleh panitia dari masyarakat, khususnya Gampông Blang Weu Panjoe, umumnya pada tanyoe jamaah-jamaah yang hadir malam nyoe, Bu Bapak, berjumlah 2.128.500 na cit. 500. Alhamdulillah. 500 itu berharga. Ndak ada 1.000 kalau ndak ada 500. Untuk peusemangat awak jok 500. 2 juta. 2.128.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah, sumbangan ureuëng-ureuëng nyang ka jok sumbangan malam nyoe, umat droe, umat Nabi Muhammad nyang ka jok sumbangan malam nyoe untuk saudaranya di Palestina, ya Allah, beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga dengan syahid-syahid nyang na di Palestina. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh ya Allah di akhirat. Nyak sama-sama tanyoe di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Dah ya, 2.128.500 rupiah. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Mak, ka poh teungoh 12 ko ka? Siat teuk. Nyoe gohlom lheueh lah, mak. Dah ya, dah teuk. Dah. Jadi ka, meunan aneuk muda nyan tron dari ateueh angén, malaikat jih ka na inan. Oh, nyoe kah, kucupup abéh. Meulinggai. Sebab Nabi Sulaiman kon jeuet peumeu'en angén. Biasa lôn sampaikan jeuet peumeu'en angén. Nabi Sulaiman nyoe ibu bapak, nyoe umpama jih nyoe inoe gobnyan. Angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Nyoe bungong nyoe mé keudeh. Gét. Wup, gadôh. Wup, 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 gadôh. Lagée nyan. Nyoe jeuet kontrol angén gobnyan. Tanyoe hana geujok lé Allah Taala kontrol angén. Pakon? Até tanyoe mantong kuto. Mantong berlumuran dengan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, bingkeng, kriet dan lain sebagainya mantong na lam hati tanyoe. Maka hana geujok lé Allah Taala jeuet peumeu'en angén. Meunyoe jeuet peumeu'en angén, nyoe lagée ibu-ibu malam nyoe jeuet peumeu'en angén, hana seulamat lakoe awak nyoe. Mandum hana seulamat nyoe. Biôk meukaleueng ngon lakoe, jak ju likot moh. Tinggai kheun, angén. Nyoe lôn kak, cok bang di dalam u Thailand mé. Meutumpôk keu lakoe tanyoe di lam bui potong, ah. Blek-blek keu maté na. Na seulamat. Tanyoe pun bang, kalau geujok lé Allah Taala jeuet peumeu'en angén, anco gob. Tanyoe ék calék, tabagi péng. Péng tanyoe icok, tanyoe hana itôb, ék seulamat awak jaoe péng. Tayue piléh bak angén. Ha kan? Na seulamat. Karena demikian, nyoe mukjizat-mukjizat nyang lagée nyoe geujok lé Allah Taala khusus kepada para nabi-nabi yang memang beliau-beliau nyoe ka maksum bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe. Geukheun lé Nabi Sulaiman. Geukheun watée nyan lé Syekh Hasan Al-Basri. Bapak, bapak nyang kheun-kheun keu lôn sabe bak ureuëng gampông bahwa keuluwarga lôn hana gét. Karena terlalu takut, ureuëng tuha nyoe bunoe meututoe, meutatat, jujur. Kira jih jujur nyoe akan ditubit abang ketika seseorang itu terlalu takut. Maka jih di akhirat singoh hana ureuëng nyang sulet. Pakon? Takut. Kah nyang cok nyan? Oh, malaikat. Kah nyang geurab? Oh, malaikat. Kah nyang peuplueng undang sejong nyan? Oh, malaikat. Dah lakoe likot je. Oh, malaikat. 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 Abéh, keudeh kah? Waga apa? Jujur, karena terlalu takut. Bapak yang omong-omongin saya, Pak. Syekh. Bapak yang tukang kheun-kheun keu keluarga lôn, Bapak. Oh, Syekh. Keupeue Pak kheun hom? Oh, Syekh. Lôn kheun, Syekh. Lôn kheun, Syekh. Syekh peumeu'ah desya lôn, Syekh. Pak, hana lôn peudesya Bapak dunia dan akhirat. Inilah bagusnya tutur kata dan terima batin-batinnya seorang ulama. Nyoe ulama bang ya hana geupeudesya tanyoe. Takheun keu abu, abu hana geupeudesya tanyoe. Takheun keu abu nyoe, abu nyan hana geupeudesya tanyoe. Hana geupeudesya. Hana geupeudesya. Tapi Allah murka. Ha. Geuh nyoe, Pak, alhamdulillah karena Bapak ka tem Pak peugah keu lôn. Jadi makna jih pahala amal Bapak Pak jok keu lôn. Ilôn hana peue kujok Bapak karena Bapak ka Pak tanom jasa bak lôn jok amalan Bapak keu lôn. Ilôn nyang na tumon bu lam rantang nyoe Bapak, Pak cok keu Bapak. Lheueh kheun keu gobnyan jak intat rantang, tanyoe rasa-rasai, ujoe tes. Nyan meunyoe tatem teh lagée nyan nyang sabe kheun keu tanyoe, hana ikheun lé nyan. Yakin gobnyan nyoe. Ujoe tes. Teungku, teungku teh teungku, ilôn han ék cit tang. Jadi kiban cit teungku, taujoe-ujoe. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lheueh geukheun keu gobnyan, geujak intat rantang. Nyoe batin beliau bersih. Tanyoe teungku gohlom bersih kiban teungku, paksa. Barang siapa yang berusaha memaksa dirinya untuk membersihkan batin, insya Allah maté umpama jih gohlom gleh até, Allah akan bersihkan rohnya ketika sampai di hadapan Allah nantinya. Sama lagée nyoe jih. Barang siapa yang berusaha ikhlas dalam satu amalan, belum sampai dia ke makam ikhlas, maté, sebab ikhlas nyoe makam, bang, kedudukan Allah berikan kepada seorang hamba yang Dia sayangi. Ya, gohlom trok bak makam ikhlas, teungoh ta-usaha-usaha beu-ikhlas, gohlom trok bak makam ikhlas, maté. Singoh di hari akhirat, roh kita akan dibangkitkan oleh Allah bagian daripada orang-orang yang ikhlas. Walaupun gohlom trok bak makam ikhlas. Sama ngon barang siapa yang berusaha mendekatkan dirinya kepada Allah, maté sigohlom trok bak Allah Taala, maka singoh di akhirat Allah akan membangkitkan rohnya bagian daripada waliullah. Na saboh riwayat lôn tuan baca lam saboh kitab, ibu bapak. Ka tuwoe lôn nan kitab nyan. Di ketika seorang hamba Allah yang sedang berusaha mendekatkan dirinya kepada Allah, gohlom trok bak Allah Taala, meninggai, maka di ketika jasadnya dikebumikan, Allah akan mengutus dua orang malaikat ke alam barzakhnya untuk mengajarkan rohnya tentang hakikat dan makrifat. Di sanalah mereka tahu dan mengerti nantinya. Muphom singoh. Maka karena demikian, abang tuan ban bandum, cobalah berusaha. Berusaha ikhlas. Pakiban cara taberusaha ikhlas, Teungku? Paksa. Kiban paksa, walaupun hana ikhlas, peubuet ju. Bék teubayang lagée nyoe. Leubeh gét miet ikhlas daripada le hana ikhlas. Beutôi. Tapi untuk tameurunoe beu-ikhlas nyang le kiban, paksa ju beule. Meunan jih. Nyoe umpama jih kon tawakaf tanoh keu meunasah hana ikhlas kiban, Teungku. Wakaf ju. Man sah wakaf, Teungku? Sah. Man meunyoe hana ikhlas tawakaf, Teungku, ék na pahala, Teungku? Na. Pahala peue, Teungku? Pahala lawan kriet. Pelit ketika kita lawan berpahala. Meunan. Maka jih nyoe gagai buntong ban bandum, meuseudeukah dak hana ikhlas, jok ju ilée, talawan kepelitan yang ada di batin kita. Nyoe sifeuet até. Uyub, penyakit hati. Tanyoe umpama jih na ureuëng jok lakée seudeukah, na ureuëng trok lakée seudeukah umpama jih u rumoh, ban beungoh ka trok gobnyan. Ban beungoh. Manok gohlom habéh ibeudôh gobnyan ka jaga aku. "Assalamualaikum, seudeukah biôk," ikheun. Ya kan? Tanyoe na péng. Jok. Tanyoe ban tabuka keudè, lagot gohlom, trok ureuëng lakée seudeukah, kiban, jok. Tanyoe meuka alak bangunan, Teungku, kiban, Teungku, hana péng lom, Teungku, cit memang hana lagot, Teungku, meusion bak meusion, labang gohlom lagot, Teungku. Ka trok wa lakée seudeukah, kiban, Teungku. Nyang bék lakée meu'ah. Kiban cit, jok. Meuhana péng peutajok, Teungku, jok labang siôn. Nyang pokok na apui puwoe. Waalaikumsalam, takheun kon. Awai that trok, Pak. Mangat habéh mandum tarawon, meunyoe teulat hana habéh. Ka seudeukah, Pak? Deukah biôh. Péng gohlom na, Pak, meulagot gohlom. Nyang na nyoe labang siôn bajok, Pak. Labang keureunda, Pak. Labang keureunda geupeue? Ngon labang keureunda, Pak, singoh. Nyang bék rhot su awak meulakée. Sebab ketika pagi hari itu hamba Allah diuji oleh Allah. Beungoh nyan geuujoe nyan lé Allah Taala. Cara geuujoe beda-beda. Na nyang kadang imoe aneuk. Sabarkah kita seorang hamba ketika diuji oleh Allah ban beungoh buta aneuk imoe? Na kadang-kadang geuujoe lé Allah Taala nyoe inong meuhop geutanyoe. Adakah sabar kita seorang hamba ketika Allah menguji kita? Nyoe ban beungoh geuujoe nyoe lé Tuhan. Seupôt geuujoe, diuji. Ban beungoh na nyang geuujoe lé Allah Taala, sidroe manusia diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, yaitu dengan peunanyian, dengan ureuëng jak lakée seudeukah, apakah dia minta maaf atau dia memberikan titipanku yang pernah kuberikan kepadanya, walau sedikit? Diuji kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meukat éh campur geuujoe lé Allah Taala watée cot uroe timang. Maka jih ureuëng lakée seudeukah bak éh campur hana pernah lakée seudeukah lam ujeuen. Sabab geuteupeue meunyoe lam ujeuen pasti geujok. Geuujoe lé Allah Taala bak teungoh uroe, cot criet, teungoh criet mata uroe seu-uem, trok ureuëng lakée seudeukah. Makanya abang-abang nyang meukat-meukat es, bang, ketika na ureuëng lakée seudeukah, bang, bungkôh ju es saboh. Nyan. Bungkôh ju es saboh. Bék lakée meu'ah. Bék sagai awak nyoe lakée meu'ah bak ureuëng lakée seudeukah. Ketika kita meminta maaf kepada seorang hamba Allah yang Allah utus untuk datang kepada kita untuk memberikan nikmat yang Allah titipkan kepada kita, han tajok, lakée meu'ah. Saboh masa watée tameudoa bak Allah, Allah geulakée meu'ah cit. Ji. Geuujoe tanyoe lé Allah Taala. Hana peunoh biôk beuna. Hana limong 2000, hana 2000 1000, hana 1000 teungku. Lôn di rumoh teungku kiban. Lôn di rumoh hana sapeue na peue kujok. Jok breuh biôk. Breuh hana teungku. Jak bak dapu na boh tomat, jok boh tomat saboh. Kée meu'ah pak boh tomat nyang na nyoe pak saboh. Ilôn kumita laén. Nyoe kon ulok-ulok pak, nyoe nyang na pak. Nyoe, nyoe pak. Na ureuëng lakée seudeukah umpama jih tanyoe teungoh tajak, tanyoe hana peue na, sapeue na, peue hana. Na rukok, rukok, rukok jok ju. Ma rukok jok taseudeukah teungku, hana. Rukok na sah taseudeukah? Han. Na pahala taseudeukah rukok? Meunurot niet. Meunyoe taseudeukah rukok untuk ipiep, hana pahala tanyoe. Meunyoe taseudeukah, meunyoe tajok nyan untuk tapeuseunang até jih. Sabab ureuëng piep rukok meunyoe hana rukok kon santiang that udeb nyan. Untuk tapeuseunang até jih. Nyoe meuteumé pahala untuk tapeuseunang até. Rot tapeuseunang até. Kon rot rukok. Oke, nyan jih. Lheueh bu hana rukok, kon lagée peurampok hana meuseunjata. Teupaak-paak, teupaak-paak, ai nan. Yo rukok sibak. Akhirnya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen memperingati Muharram nyoe dak jeuet tanyoe beujeuet keu umat yang lebih baik di masa yang akan datang. Bék tanyoe bercerai-berai, bék tanyoe mupake-pake, dan nyoe ukeue tanyoe singoh akan na pemilihan, pemilihan. Nyoe beuingat, beuingat ibu bapak bandum, tanyoe bék mupake ngon gara-gara gob meuteumé pangkat. Tanyoe biasa tong. Siapa pun boleh kita memilihnya. Tapi kalau bak lôn awak nyoe tanyong, jeuet kamoe cok péng teungku, dak jeuet bék cok. Piléh jeuet, cok péng bék. Bék tainanya syedara tanyoe. Awak nyan diinanya tanyoe singoh teungku watée ka meunang kiban teungku. Antara jih ngon Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu bapak rasa jih ka ya. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit, tupéh até, noe lôn lakée meu'ah beurayeuk tan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biôk tawoe ju. Teuka lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.